Ya, luego, bueno, luego ya cogí yo pa salir allí. A casa Pepe nos vamos. Bien, jolín, bien.